بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а адам тӀаьхьенах волу саг гӀалатло йолуш ву, къинош долуш ву, харцо йолуш ву, царехара гӀолехь верг дохко а ваьлла, тоба дина Делегара шена гечдар доьхуш верг ву аьлла. ТӀаккха Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀегара шошта гечдар дехалаш, боккъала а ден чуьйхьа 70 совгӀа Делегара гечдар ма деха шен аьлла. Шайх Ибн Баз, рахьимахуллахӀ, вай уммат шайх а волуш Ибн Баз, Дала къинхетам бойла цунах, цхьана дийнахь шен мутаӀеламашца, царна дарс луш вагӀаш волуш, цхьа саг тӀевеана цунна. Хаттар дина цо цуьнга: ялат е кхун оьттина хӀаллакьхилла шен, хӀун дер дара шен аьлча, АллахӀегара гечдар деха аьлла цо. ТӀаккха шолгӀа саг тӀевеана, дезалхо хилуш вац шен аьлла, Делега гечдар деха аьлла. КхоалгӀа кхин саг тӀевеана, къе ву шен, рицкъ долуш вац шен, хӀун дер дара шен аьлча, АллахӀегара хьайна гечдар деха аьлла. ТӀаккха уьш дӀабахача, мутаӀеламаша хаттар дина: «Я шайхана, хӀай тхан шайх, кхаанне цхьа жоп ма делли ахь, муха ду хӀара?» аьлла. ТӀаккха жоп делла цо, Дала къинхетам бойла цунах: «Шуна ца хезиний АллахӀ Дала шен сийлахь долу Къуръан тӀехьа бохуш: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Шен элира цаьрга: «АллахӀегара шошта гечдар дехалаш, боккъала а АллахӀа гечдеш ву шуна. يرسل السماء عليكم مدرارا. Сигилара шуна кхочуме беркате догӀанаш дайтуш верг ву шуна иза. ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا». Дезалхоша шуна рицкъа а, даьхни а доржадан аьтто бергберг ву шуна иза. ويجعل لكم جنات, хаза а йолуш, беркате бешмаш ялсамани чу шуна лургерг ву шуна иза. ويجعل لكم أنهارا, хаза ӀудогӀуш долу беркате хи татолаш ялсамани шуна лургдолуш ву шуна иза аьлла. Цундела, лераме бусулба вежарий, бусулба йижарий, АллахӀе гечдар дехар тӀехьа совбовла, АллахӀе гечдар дехна, Цо гечдинарг аса толам баьккхина ву шуна. Ялсамане АллахӀе гечдинарш мара гӀо бац шуна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.